Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миянӧс позьӧ видзӧдны телевизор пыр да кывзыны радио пыр. Нӧшта позьӧ аддзыны Контактын «Юрган» лист бокысь. Сэні жӧ позьӧ гижны миянлы юалӧмъяс, дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Нӧшта эм WhatsApp, телефон экран вылын, сэтчӧ тшӧтш позьӧ гижны юалӧмъяс. Май 5-ӧд лунӧ пасйӧны акушер-гинекологъяслысь став мирса лун. Тайӧ зэв колана профессиялы сиам талунъя эфир. И миян студияын гӧсть Наталья Морозова, Сыктывкарса перинатальнӧй шӧринысь врач-гинеколог. Видза оланныд, Наталья Ивановна. Эфир водзын ті шуанныд, ме зэв ёна волнуйтча, и висьталінныд, Наталья Ивановна, мый лучше вӧчанныд операция, чем веськыд эфирын пукаланныд. Тайӧ тадз? Да, сійӧ правда, ме зэв ёна волнуйтча, надейтча, мый ставыс лоӧ бур. Ставыс, дзик ставыс лоас бур. Неуна тӧдмасьыштам, кӧні ті уджаланныд и кымын во нин? Ме уджала Коми республиканскӧй перинатальнӧй центрын 2005-ӧд восянь. Ме уджала отделение патологии беременности ӧнія кадӧ, врач-акушер-гинеколог, врач-акушер-гинеколог. Ага. Мыйла буретш тайӧ профессиясӧ ті бӧрйинныд? Во-первых, врач, а во-вторых, врач-гинеколог. Но врачнас ме решиті лоны, кодыр менам висьмис мамӧй. Ме велӧдчи ӧкмысӧд классын, и менам зэв ёна висьмис мамӧй. И меным ковмис велӧдчыны вӧчны аслым укол. Но школьникыдлы сійӧ абу привычное дело. И мамлӧн тӧдса велӧдіс меным вӧчалны укол. И сы бӧрын ме аслам олӧмын решиті, мый ме лоа врачӧн. А мый бӧръя аслым профессиясӧ акушер-гинекологӧн, ну, ме думысь, сійӧ зэв благороднӧй профессия, и ме решиті лоны акушер-гинекологӧн уже мӧд курссянь нин. Коймӧд курссянь ме заводиті тӧдмасьны нин тайӧ уджыскӧд. Коймӧд курссӧ помалӧм бӧрын ме ветлі практика вылӧ кардиороддомӧ, кӧні ме первойысь аддзылі, кыдзи чужӧ кага, сійӧ процессыс меным зэв ёна кажитчис. И сы бӧрын ме окончательно нин определитчи, мый ме профессияыс менам лоӧ акушерство и гинекология. Институт помалӧм бӧрын ме помалі клиническая ординатура, и вот 2005-ӧд восянь ме уджала ӧнія кадӧдз Коми республиканскӧй перинатальнӧй центрын. Сэтчӧ мунінныд и сэні, да, сэні уджаланныд. Да, ага. Да. Гашкӧ, челядьыд тіян кок туйтӧ бӧрйисны тшӧтш? Да, менам кык ныв, и ыджыдджык нылӧй менам, сылы 20 ар нин тырас регыд, сентябрь тӧлысьын. Сійӧ муніс тоже менам туй, по моему пути, кыдз тай шуам. Да, да, да. Да, и сійӧ бӧрйис аслыс профессиясӧ врач. Пока сійӧ эз на определитчы, кутшӧм профессия бӧръяс, но ми надейтчам, мый сійӧ оз мун менам туй весьтті. Ага. Думайта, кӧсъя, мед сійӧ уджаліс кутшӧмкӧ более спокойнӧйджык удж, кӧсъя, мед сійӧ быдтіс челядь, узис гортын. Но кӧсъя, мед сійӧ вӧлі более спокойнӧйджык удж вылын уджаліс. Врачӧн жӧ, но мӧд специальность, да, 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 мӧд специальность бӧрйис. Но мый бӧръяс, сійӧ сылӧн, значит, лоӧ выборыс. И ме отсала сылы быд начинанияс. В общем, ті энӧ кӧсйӧй, да, мед сійӧ? Ну, кыдз тай шуам, ме пытайтчи сійӧс отговоритны, мед сійӧ оз мун, но муніс, и сылы ӧні зэв ёна кажитчӧ медицина, сійӧ велӧдчӧ с воодушевлением. Меным сійӧ устраивайтӧ, кыдз тай шуам. Видзӧдлӧй, ми асывнас чеччам, да, шуам, юам кофе, мӧдӧдалам челядьӧс школаӧ, садикъясӧ, ещӧ кытчӧкӧ, кодкӧ пуксьӧ машинаӧ, кодкӧ подӧн локтӧ, ну, локтӧ удж вылас, включитӧ компьютер и, шуам, лунтыр печатайтчӧ, да, сэтӧн ещӧ мыйкӧ, но унджыкӧныс, кыдзи тіян мунӧ уджыд? Ой, луныс кыдзи тіян менам тӧдчӧ? Ну, наверно, став йӧзыс, кодь ме чечча, асывнас юа кружка кофе кыдзи ті. Муна удж вылӧ, старайтча ветлӧдлыны подӧн, сійӧ полезно здоровьеыдлы. Сэсся менам асывсяньыс миян заводитчӧ обход, быд врачлӧн миян эм аслас палатаяс. Ми сэтчӧ быд лун ветлӧдлам обход, выходной лун кындзи. Сэсся, если кӧ эм миян операция, вӧчалам операцияяс. Если кӧ дежуритам, то менам луныс оз помась, как мукӧд йӧзыслӧн 3 час, допустим, да, или 5 час рытын. Ми ещӧ кольччам войся удж вылӧ кежлӧ, да, и ещӧ мӧд лун на ещӧ кольччам лун кежлӧ. То есть ми мукӧд дырйиыс уджалам по 1,5 сутки. Вот. Кыдзи тайӧ тіянлы сетчӧ? Ну, привыкнитім нин, 17 вонад, наверное, привыкнитан став удж дінас. Но дерт сьӧкыд, но мортыс сэтшӧм существо, мый привыкайтӧ ко всему. Ага. Ме тӧда, мый талунъя эфир вылӧ ті тшӧтш локтінныд лун, сэсся войся дежурство, сэсся лун и сідзи, да? Ну да, ме тӧрыт муні гортысь 8 час асыв кежлӧ удж вылӧ, и гортын на талун эг на вӧв. Да. Вот, вермас лоны татшӧм кузь лун тіян, да? Да, миян сэтшӧм сменаясыс, сідзи кӧ ми уджалам. Бара жӧ быдӧн кӧ миян пӧвстысь, да, миян татшӧм профессия, ставлӧн разнӧй, но сӧмын тіян, мем кажитчӧ, профессия йитчӧма кутшӧмкӧ Енлӧн чудокӧд. Кыдзи ті та дорӧ, ме ог тӧд, но относитчанныд, сэтшӧм роч кыв. Ну, кага чужтӧмыс сійӧ, конечно, действительно Енмыслӧн чудо. И Енмыслӧн отсӧгыс, ме пыр аньясыслы висьтала, кагаыслы кӧ судьба чужнысӧ здоровӧн, сійӧ чужас пыр здоров. И ме аньясыслы пыр висьтала, мый колӧ Енмыслысь корны отсӧг, и ачым Енмыслысь кора отсӧг, кор муна удж вылӧ. И сійӧ абу, ме думысь, сійӧ стеснительно, потому что миян уджын Ен отсӧгыс зэв обязательно, потому что татшӧм уджнад Ен отсӧгыд, ну, сійӧ зэв важно. Вот, быд операция водзын ме пыр кора отсӧг Енмыслысь, мед отсалас, мед ставыс вӧлі бур. Пыр дежурство водзын тоже пета гортысь и шуа: Господи, мед вӧлі ставыс бур. Сійӧ быттьӧкӧ тіян киясын, да? Сійӧ быттьӧкӧ тіян киясын. Мед шуам, тіян мывкыдлунӧн отсалӧ аньяслы. Ті тайӧс чувствуйтанныд он? Ну, ме чувствуйта, да. Потому что, ну, ме чувствуйта. Мый Ен отсӧгыс менам эм. Ме думысь, ме пыдди мамӧй келмӧ, верӧсӧй, и ме думысь, сійӧ меным зэв ёна отсалӧ. Менам олӧмын. Тіян профессияын дзик некыдз, да? Да, точно. Та дыра ті уджаланныд вот перинатальнӧй шӧринас, да? Ӧнӧдз на мыйкӧ велӧдчанныд? Али ставсӧ нин тӧданныд? Но, кыдзи на, миянӧс быд во велӧдӧны, миян курсъяс, быд 5 во миян повышение сертификационный циклъяс, врачыс должен велӧдчыны быд лун, кыдз тай шуам. Медицинаыс оз сулал ӧтик места вылын, сійӧ пыр в движении, вежласьӧ клиническӧй протоколъяс, сійӧ ставыс вежласьӧ, мукӧддырйи отпускад мунан, локтан, бара мыйкӧ вежсьӧма. Шуам, мый? Ну, вот, допустим, Москваын клиническӧй протокол вайӧдасны, кыдз шунысӧ сійӧ, подытожитасны кутшӧмкӧ клиническӧй рекомендацияяс, и миянлы мӧдӧдасны районъясас, и ми вот тӧдмасям сійӧ клиническӧй рекомендацияяссӧ, а выль торсӧ всё равно колӧ тӧдмалны, и ас дінад сійӧ мед тоже кыдзкӧ бурасьны сійӧ клиническӧй рекомендацияяс. Оз, дерт, пыр сійӧ миянлы кажитчы, но думыштлан да, сійӧ, да, отсалӧ миян уджад. Сэсся мый ещӧ миян, быд недель миян перинатальнӧй центрын кодкӧ лыддьӧ лекция, мед оз вун информацияыс. То есть кутшӧмкӧ, допустим, тема ми разбирайтам, миян тренингъяс локтӧны, Екатеринбургысь локтісны колян во оперативное акушерство, пособие, медым кодыр кагаыс чужӧ, если кӧ родовӧй процессыс осложняйтчӧ, мед ми огӧ вунӧдчӧ, мед сійӧ вӧлі вайӧдӧма до автоматизма. Миянӧс велӧдӧны. А ті мыйкӧ кодӧскӧ велӧданныд он? Но студентъяс, кодыр миян дорӧ локтӧны, ми петкӧдлам, кыдзи позьӧ тӧдмалны, кыдзи куйлӧ кагаыс, либо головном, либо тазовом предлежании, кӧні позьӧ кылзыны сьӧлӧмсӧ кагаыслысь. Но студентъяс миян перинатальнӧй центрын, кафедра акушерства нашего, миян Кировскӧй филиалыслӧн, мединститутыслӧн. Вот, миян база вылын студентъяс экзаменъяс сдавайтӧны, да. Сэсся ми ещӧ кодӧс велӧдам. Но вот локтӧны ӧні, конечно, интернъясыс миян дорӧ оз локны, интернатурасӧ мыйла вот отменитісны, сійӧ абу ёна бур, ме думысь. Вот. А водзті кор том врачьясыс миян дорӧ локтісны, и быд интерн вӧлі пуктӧма кутшӧмкӧ врач дорӧ. И врачыслӧн сійӧ вӧлі обязанность велӧдны том специалистӧс, мый вот ачыс сійӧ тӧдӧ, мый кужӧ, сійӧ велӧдӧ сійӧ том врачсӧ. Кывкутанныд сійӧ морт вӧснаыс тоже, да? Миян эмӧсь нин юалӧмъяс, миянӧс видзӧдӧны да юасьӧны. Наталья Муравьёва юасьӧ. Наталья, а ті помнитанныд ассьыныд медводдза сменатӧ, кор кагалы чужны отсалінныд? Ой, ми вот сёрнитім тані, мыйкӧ вот памятяс кольӧ только зэв кутшӧмкӧ сьӧкыд случайяс. А кор ставыс бур, сійӧ, ну, бур и зэв бур, кыдз тай шуам. Вот. Первой сменасӧ ме, конечно, наверное, помнита. Кор ме локті роддомӧ, ме сэтшӧма вӧлі пола, меным ставыс вӧлі дивӧ кодь, да. Потому что ме велӧдчи ординатураын, и сійӧ вӧлі мӧд йӧз, мӧд сикас вӧлі велӧдӧмыс миян. И ме локті роддомӧ, мекӧд, ме вот зэв ыджыд аттьӧ висьтала менам коллегаяслы, коді меным велӧдісны, да, вот, велӧдісны менӧ уджалнысӧ, коді пыр менӧ поддерживайтісны, ме некор ог вунӧд найӧс, и пыр ме наяслы висьтала зэв ыджыд аттьӧ, и просто ме зэв рад, мый ме веськалі тайӧ коллективас, коді менӧ велӧдіс радейтны ассьым уджӧс. Нӧшта эмӧсь юалӧмъяс, позьӧ шуны, Мужикулов юасьӧны. Гашкӧ, бурджык ва пиын чужтыны кага, кыдзи унаӧн ӧні шуӧны. Мый ті та серти висьталанныд? Мый ме сы йылысь верма висьталны. Миян эм сэтшӧм, кыдзи шуны, практика, да? Практика, да, чужтыны кагаяс ва пытшкас. Душын аньясыс в процессе родов сулалӧны, шоныд душыс расслабляйтӧ, и мукӧддырйиыс даже оз требуйтчы обезболивание. Вот. Но мыйкӧ вот сійӧ эз ёнасӧ миян практикаас пыр, но душыс миян практикуйтчӧ, потому что сійӧ расслабляйтӧ и отвлекайтӧ, и неуна времясӧ, кыдз тай шуам, сулаласны шоныд душ. И кадыс кольыштасджык, да? Да, кадыс кольыштас. Ми абу против сійӧ практикаас, но быд, кыдзи шуам, методикаын эм за и против. Если кӧ вот, допустим, колӧ видзӧдны кага бӧрся, сійӧ непрерывный мониторинг, ме думысь, сійӧ ва пытшкад оз кол вӧчнытӧ. Если кӧ ставыс... Он вермы видзӧдны, мый сыкӧд, да? Да, потому что ведь миян роддомыс ориентированный, зэв сьӧкыд патология, став недоношеннӧй челядьыс чужӧны, почти став недоношеннӧй челядьыс чужӧны миян перинатальнӧй центрын. потому что миян реанимация специализируйтчӧ по выхаживанию челядьыс, коді чужӧны. Бур оборудование, да? Бур оборудование, зэв бур врачьяс миян, сэсся лекарствояс, специальнӧй лекарствояс недоношеннӧй челядьыслы тоже миян, ставыс миян эм. Сы серти ме думысь, если кӧ женщинаыслӧн ставыс бур и родовой процессыс абу осложнённӧй, и если кӧ сійӧ кӧсйӧ, но почему бы нет, мед, то есть и тайӧс быттьӧкӧ, да, да, ми видзӧдам, мый сійӧ отсалӧ. Да. Ми абу противӧсь. Ми сёрнитімӧй и джын передачасӧ сёрнитім нин и паныдасям реклама бӧрын. Реклама бӧрын телевизор видзӧдысьясӧс да радио кывзысьясӧс ме кора пырӧдчыны миян сёрниӧ. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позяс сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. Миян студияын гӧсть — республикаса перинатальнӧй шӧринысь врач-гинеколог Наталья Морозова, и ми водзӧ сёрнитам. Висьталімӧй, мый душ тіян позьӧ, да, сэтшӧм шоныд душ, тайӧ быттьӧкӧ сетӧ аньлы кутшӧмкӧ спокойствие, да, мый озджык доймы. Кутшӧм нӧшта выльпыртӧмъяс эмӧсь кага чужтігӧн? Ну, во-первых, миян важӧн нин миян шӧринын кыдзи пыртӧма, мый позьӧ чужтыны челядьтӧ партнёрыскӧд. Верӧсыдкӧд, да? Верӧсыдкӧд, мамыдкӧд, чойыдкӧд, подругаыдкӧд позьӧ тоже локны. Мукӧддырйиыс доула локтӧны мамъясыскӧд. Доулаыс на сійӧ код? Но сійӧ кыдзи психологическое сопровождение родов, сійӧ сідзик. Сійӧ, допустим, мортыс, коді, ну, абу роднӧй, сійӧ абу, кыдз тайӧ шуан, роднӧй мортыс, всё равно роднӧй морт, сійӧ переживайтӧ, кодыр тэ жалитӧ, да. Жалитӧ, да. А сійӧ поддерживайтӧ психологически, ведь сійӧ вот кодыр кагаыс чужӧ, сійӧ кадыс дыр тянитчӧ, потому что сійӧ дойсӧ терпитнысӧ дыр. Сьӧкыд. Сьӧкыд, да. Вот. Но мый миян ещӧ, значит, партнёрские роды, ми ӧні ковидыд помасис пока, и миян дорӧ ӧні позьӧ пырны батьяслы, мамъяслы. Обморока оз усьны? Но мукӧддырйиыс усьлӧны тоже, но сійӧ должен партнёрыс лоны, ну, подготовка вот должен. Дась лоны, да? Да, да. Потому что мукӧддырйиыс батьясыс зэв ёна отсасьӧны мамъяслы. Ме аслам пример серти висьтала, мый верӧсыд зэв ёна отсалӧ. Ме первойсӧ вот эг кӧсйы, мед ме дорӧ локтіс менам верӧсӧй, но бӧрын ті ме эг ни ӧтик минута жалит, мый сійӧ ме дорын вӧлі, став вот процессыс ми ӧтлаын ставсӧ переживитім, и кыдз тайӧ шуам, ӧні кагаыскӧд найӧ бурджыка лӧсялӧны, нежели бы вот ыджыдджык нылыскӧд. Да, то есть сійӧ эм кутшӧмкӧ сэтшӧм связьыс, да? Да. Вот, и если кӧ, допустим, мамыс оз кӧ вермы кагасӧ босьтны сразу ас дінас, да, допустим, операция мунӧ или наркоз сетӧны. Да, да, да. Кагасӧ мукӧддырйиыс даже пуктӧны батьыслы морӧс вылас. Миян батьясыс пукалӧны шезлонгъясын, и кагасӧ, пул чужӧм кагасӧ пуктӧны батьыслы морӧс вылас. И сійӧ вот кутӧ, малалӧ ассьыс кагасӧ. Сэтшӧм довольнӧй. Да, довольнӧй. Бӧрдӧны оз? Бӧрдӧны. Почти ставныс бӧрдӧны. Даже абу почти, а ставныс бӧрдӧны. И вот видзӧдан, мам-бать синваӧ петӧм вылас, и аслад даже синваыд мукӧддырйиыс петӧ. И вот сы ради вот тайӧ, кор аддзан синвасӧ, кодыр радлӧны мам-батьыс, аслад сьӧлӧмыд тоже радлӧ, и став мудзӧмыс быттьӧкӧ кольӧ кытчӧкӧ. И вот сійӧ, тайӧ профессияыс, выгораниеыс абу сэтшӧм, вот кутшӧм выгораниеыс мӧд профессия. Потому что тэ тайӧ чудосӧ аддзан, да? Да, сійӧ кыдзкӧ возмещайтчӧ, сійӧ вот став нервнӧй переживаниеыс, кор чужӧ кага, сійӧ став эмоцияыс, положительнӧй эмоцияыс, сійӧ ставсӧ, кыдз тайӧ шуӧны, перехлёстывайтӧ. Да, да, да. Нӧшта кутшӧм выльпыртӧмъяс, сёрнитыштам? Так, ещӧ миян родзалъясын ӧні эм слингъяс, медым нуӧдны роды в вертикальном положении. Миян эмӧсь акушеркаяс, коді зэв ёна радейтӧны сійӧ, нуӧдны роды в вертикальном положении. И даже ме висьтала, мый сійӧ даже более естественнӧй артмӧ чужтыны кагасӧ в вертикальном положении. Но тоже ставыс должен лоны в меру. Если кӧ кагаыс ыджыд, и он вермы отсавны, медым травматизмсӧ чинтыны. Чинтыны, да. Лучше, конечно, вертикальнӧйӧн абу, оз кол чужтыны. То есть быд методас должен лоны мера. Вот. Сэсся ӧні миян быд родзалын эм музыка. Ага. Миян ньӧбӧмны Алисаяс, позьӧ быд музыка кылзыны, кӧть рок, кӧть поп, кӧть дискотека позьӧ, сійӧ тоже времятӧ неуна кыдзи отвлекайтӧ. Алисакӧд позьӧ сёрнитны. Да, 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 да. Вот, ну, самый, конечно, эффективный сійӧ партнёрские роды. Вот. То есть ты рекомендуйтан? Да, ме рекомендуйта, но сійӧ должен лоны подготовленный процесс. Потому что партнёрыс должен гӧгӧрвоны, мый сійӧ дыр. И должен лоны настрой, мый сійӧ абу час, а мукӧддырйиыс абу кык, мукӧддырйиыс и 10, и 15 час, сійӧ должен лоны настрой. Вот, ну вот ещё. Миян эмӧсь юалӧмъяс, даже зэв уна юалӧм. Светлана Макарова миянлысь юасьӧ: эм кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс, мед кага чужтӧм прӧйдитіс кокниа, и кыдзи бӧр вӧснявны кага чужтӧм бӧрысь? Но тайӧ, наверно, абу тіян дорӧ вӧснявмӧмыс, да? А вот мед прӧйдитіс кокниа, эмӧсь вӧзйӧмъяс? Имеете в виду обезболивание? Ог тӧд, мый юасьӧ, гашкӧ, обезболивание, а гашкӧ, кутшӧмкӧ эмӧсь упражнениеяс. Ну, либӧ кутшӧмкӧ кывъяс, гашкӧ. Ну вот ме тай шуа, во-первых, партнёрские роды, сэсся, если кӧ требуйтчӧ обезболивание, миян эм разнӧй методъяс. Вот простейшие сійӧ вермас лоны инъекционные, вот, и по нарастающей, как эпидуральный наркоз, паравертебральный наркоз. То есть, если кӧ колӧ и требуйтчӧ, конечно же, ми дойсӧ уберитам. Потому что дойыс мукӧддырйиыс мешайтӧ кагасӧ чужтынысӧ, кагаслы тоже доймӧ. И мамыс, и кагас, и одно целое, и поэтому мамыс кӧ зажимайтчӧ, кагаслы тоже сьӧкыд и колӧ отсавны. Вот, сэсся. Может, кыдзкӧ лолавны заводитны велӧдчыны, гашкӧ, ну, конечно, сійӧ эм школаяс будущего материнства, сэтчӧ быть колӧ ветлыны, ну, вот ме думысь, сійӧ полезно, да. Нуӧдӧны школы будущих матерей. Вот, да и интернетын, ме думысь, уна школаас, кӧні позьӧ лыддьыны. Ведь мукӧд аньясыс локтӧны, да, даже унджык, наверно, аньыс оз тӧдны, с чего даже заводитчӧ, да, родовой процессыс. Найӧ оз тӧдны, мый сійӧ сэтшӧмыс. Даже вот, даже коді мӧдысь нин чужтӧ кагасӧ, мукӧддырйиыс ми ставсӧ вунӧдім. Вот. Ӧні интернетад, ме думысь, позьӧ лыддьыны став йылысь, и сы вӧсна, если кӧ аньыс кӧсйӧ тӧдмавны мыйкӧ, интернетын позьӧ тӧдмавны ставсӧ. Но интернетас ведь абу провереннӧй мукӧддырйиыс информация. Тайӧс тоже колӧ помнитны, да? Конечно, да. Миян акушеркаяс нуӧдӧны школы по будущему материнству. Кор эз ковидыс, миян вӧлі даже вӧлі экскурсияяс миян дорӧ. Даже, да? Да, волӧны вӧлі ветлӧдлӧны будущие родительясыс, вӧлі видзӧдӧны, медым обстановкаыс вӧлі, кыдз тайӧ шуам, более знакомӧй. Тӧдса нин, да? Тӧдса, да, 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 да. А тоже ведь локтан незнакомое место, и сійӧ, йӧзсӧ он тӧд, да, йӧзсӧ он тӧд, и полан, и Бара на эмӧсь юалӧмъяс. Нина Елфимова юасьӧ: эм-ӧ ӧні мода вайны кага гортын, а не роддомын, шуам, и кыдзи ті та вылӧ видзӧданныд? К сожалению, сэтшӧм практикаыс миян эм. К сожалению? К сожалению, да. Ме ещӧ раз висьтала, быд практикаын должен лоны мера. И вот бур, если кӧ ставыс бура помасяс. Но ми ведь абу 18 векын, кодыр кагасӧ чужтісны баняясын. Вот. Ӧні, конечно, чужтӧны и баняясын, и гортад. Тіян опыт вылын тайӧ? Вӧлі опытыс сэтшӧмыс вӧлі, и мукӧд дырйиыс эз ёна бура сійӧ помась. Сы вӧсна ме, если честно, ог бура, да, ог поддерживать сійӧ домашние роды. Ме ещё раз шуа, если кӧ ставыс бур, кыдз тай шуасны, победителей не судят. Но если кӧ помасяс омӧля, коді лоӧ виноват. Вот. Да, ме тай пыр шуа, тійӧ жӧ ваянныд аслыд кага, сійӧ жӧ тіян будущее. Вот, но ладно, хорошо, кагаыс кӧ родитчас бура, а если кӧ мамыслӧн осложнение артмас. Да, да, да. И мукӧд дырйиыс быд минута сійӧ вежсьӧ, да? Сійӧ мамыслы спасение. Сы вӧсна кор вот миян эм аньяс, коді оз кӧсйыны куйлыны, а колӧ. Ми пыр висьталам. Временной факторыс сійӧ зэв важно, если кӧ кровотечение заводитчӧ. Да, да, да. Сійӧ быд минута, сійӧ жизнь, кыдз тай шуам. Сы вӧсна ме ог одобряйт домашние роды, ог одобряйт. Лучше мед локтасны тіян дорӧ, да? Но то есть миян тайӧ республикаын и Сыктывкарын тайӧ эм, да? Эм. Нӧшта зэв этша кад миян колис, и унатор на сёрнитӧм, но та йылысь нӧшта юала. Ӧні бӧръя кадас ме видзӧда да, зэв уна том мам висьталӧны: мы за естественные роды. И мый ті та йылысь висьталанныд, эм-ӧ татшӧмыс тіян? Ну да, сэтшӧмыс овлӧ жӧ, кодыр локтӧны мам-батьыс чужтыны кагасӧ, и вот огӧ кӧсйӧ нинӧм вӧчны. Первойсӧ, если кӧ, ещё раз шуа, если кӧ ставыс мунӧ естественнӧя и зэв бура, кыдз тай шуам, по книжке, да, некод оз и вмешивайтчы. Конечно, но если кӧ уже мунӧны отклоненияс, мамыс мудзӧ, кагаыс мудзӧ, ми, конечно же, сёрнитам, кыдзкӧ вайӧдам информациясӧ, и всё ж таки артмӧ миянлы убедитны, всё ж таки. Векджык, да? Да, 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 медым всё ж таки миянӧс кывзасны, и ми, ну, найӧ жӧ локтӧны миян дорӧ отсӧгла. И отсӧгсӧ найӧ долженӧсь всё ж таки босьтны миянлысь. Вот. И сы вӧсна, кодыр ставыс мунӧ бур, ми огӧ вмешивайтчы, конечно. Но если кӧ эм, да, если кӧ эм отклонение, ми сразу же аддзанныд тайӧс. Да, да, да. Тіян опыт серти бара жӧ, дженьыдика, томмӧны ӧні кага чужтысьясыс али, шуам, наоборот, вот 30 саяс, 40 саяс, уна-ӧ татшӧмыс? И татшӧм юалӧм: уна-ӧ ӧні локтӧны коймӧд, нёльӧд, витӧд, квайтӧд кагала? Ну вот, ме ог висьтал, мый ӧні ёна томмӧмны, том мамъясыс пыр вӧліны. Ӧні, ме думысь, наверное, том мамъясыс количествоыс увеличитчис. Но и возрастнӧй женщинаяс тоже ӧні уна локтӧны. Но почему, мыйла? Во-первых, сійӧ социальнӧй среда вайӧдӧ сійӧ сыӧдз, да? Ипотека, тэ пока карьерасӧ он вӧч, женщинаыс пока оз вӧч аслыс карьерасӧ, пока благосостояниесӧ оз вӧч, мукӧд жӧ аньясыс висьталӧны, кытчӧ ме вая кага, менам абу оланін, менам абу деньга, пока ме ог султ кок йылӧ, ме ог и вай кага. Да, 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 да. Вот. А уна челядя мамъяс йылысь мый висьталанныд чуть-чуть? Эмӧсь, эмӧсь, ӧні чужтӧны куим, нёль, даже вит и квайт кагаас, и мукӧддырйиыс и кӧкъямысӧд кагаас вайӧны. Вот тавун, допустим, дежурство вылын менам вӧлі куим ань, коді рӧдитісны, ӧтикыс вайис куимӧс нин челядьӧс, ещӧ ӧтик вайис витӧд кагаӧс, и ещӧ коймӧд вайис нёльӧдыс кагаӧс. То есть эм татшӧмыс, да? Эм, да. Оз полны мамъясыс чужтыны уна кагаӧс. Ага. Миян кад помасьӧ, зэв ӧдйӧ помасьӧ, ме зэв рад, мый тіянкӧд талун тӧдмаси, мый ми зэв бура сёрнитім, и ме эськӧ сиа тіянлы, мед тіян век вӧліс сэтшӧм ощущение, мый ті вӧчанныд дивӧ, чудо. И мед татшӧмыс тіян профессияын век вӧліс. Спасибо. Выльлунӧ миян студияӧ бара волас выль гӧсть, лоас бара на интереснӧй сёрни, а тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас, студияын вӧлі Елена Хозяинова, и сӧмын быд бурсӧ.